I know someone who lived in Paris in the 80s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. You are the one who is sulking. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. They went to Marrakesh, but they didn't see Rocco. Aethon nhw I Marrakesh a welon nhw Morocco. Aethon nhw I Marrakesh a welon nhw Morocco. Aethon nhw I Marrakesh a welon nhw Morocco. There isn't such a thing as ghosts. Does am ffasiwn beth ysbrydion. Does am ffasiwn beth ysbrydion. Does am ffasiwn beth ysbrydion. I thought that Idris and Beba were in Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Where is the Black Book of Carmarthen kept? Lle mae llyfr du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae llyfr du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae llyfr du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Ask the second man if he thinks that the first child is lying about the third woman. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd dynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd dynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd dynes. The wolf that was seen 2 weeks ago in Italy has been shot dead in France. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. There was someone in my bed and it wasn't me, so I came to the conclusion that it was someone else.
Ond na rhywun yn yngwely, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad, mae rhywun arall oedd o. Ond na rhywun yn yngwely, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad, mae rhywun arall oedd o. Ond na rhywun yn yngwely, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad, mae rhywun arall oedd o. The red van that was parked in front of the museum got stolen. Gaeth y fan goch oedd wedi ffarcio o flaen yr amgueddfa i dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi ffarcio o flaen yr amgueddfa i dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi ffarcio o flaen yr amgueddfa i dwyn. One is more expensive than the other, but there isn't much difference between them otherwise. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. The policeman who has arrested the man who shot the president has been promoted. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu.